Guys, ingon ani akong buhat guys. Nagbuhat kog poste pagkahuman, akong gibutang ang alamre kay aron malig-on. Mao ni nga akong gigugot guys og gihiktan yun akong maayo. Ana or guys kay para nga dili hagbong. Aw guys, ang alambre akong gikutay ngadto. Awa guys, ako yung bubod og maayo guys kay para malig-on jud. Pahugutay ko ni guys. Mao ni nga pati kumbatiya ni guys kay para nga ang puste malig-on. O na siya guys, akong gihugot og mayo. Awa, ako pa ning gitalian guys og kanang kuan sa kusarina kanang hilo. Mo ni guys para nga maayo gyud siya. Kaning ako na ning palig-unon guys kay bitayan ko ni sa akong kuan sibuyas nga gitanom sa kuan.